Siyak nagsakripisyo. Masakit anak pailaan. Wani ka, nagkasatan. Ng sana ka di maray. Kagurag pailaan ni aga. Nagsaya at agken ko na. Plano ko maatulungan. Ngamaan niya tiin subad na. Sika pa'y tinapili na alukon kan pagsangitan. Agyaman na kiti panangis sakit yung kanyak. Ngamlipatan niyo kumanday ta. Imadayo tapno saan ako na makarik na iti saam. Diya kaya ti agsangit. Saan aday tati pagsangita? Ay, noon niya kiti namin tinakaistorya iti dayta. Ang masalutsod ko man. Ay ayatem ka di pailaan ni aga. Ul budak ti bagik no jak aklo ng dayta. Ngam sana kas karina ti manglipat. No ay ayatem. Apay adi mo inlaban ti ritna. Apay nga impalubos mo asikati masakitan. Saan ka man naging bubukod? Kanjak kaya ti ad-ada masakitan. Gaputan na riknak nga ad-ada ni Mildred ti inayat ni aga. Sige ninang, baliwak naman ti umawag. Kay suna nasango ni kati imawag. Angap, saan kami ba't nakapagbayag ang nagsarita? Amok, napasakit at tirik nana. Ay, maag ni aga. Kasla, ginundawayan na laang ni Nika. Masirib ken nasingpet ni Nika. At sino kumalaang dayja Mildred? Ay, no apay ajak imbaga nga adda kayan-ayat ni agan. Ay, adda ko man naaramita tapno saan nga agsagsagaba ni Nika. Mildred, ada ka ti ibagam kanyak? Nasingakan sakit ni aga. Kasla, naunag ti pampanunutan. Itay simang puwetak manipod iti talon. Nagdiretsyo ka dito'y sirop ti kinawayanan. Nalamlamis nga rod dito eh. Napudot ti jay talon. Pinukan damat nga minon jay kayo paglinlinungan mi. Kasla, ata pa kariribukan. Malagip ko pa lang amin ti saan nga idadaray ng tikidang iti kasarta. Makagura talaga kanyak. Napatagla unay ni Nika kankwana. Mildred, sikat ti pinili. Gaputa sikat ay ayatak. Kat ni Nika. Di mo inayat? Napinpintas ngam siya. Masirip. Kanbak ng tapay. Wan, bak nang da. No apay ang nagabrod pailaan. Nalabit. Naragragsak ka kuma. Saan mo na panunutan dayta? Diyak kaya't ang masakitan ka. Anya ti kaadam pitong. Amom amanipod pimu sa iti kasinsin ko. Kakugurakan. Mabaynak lang ko ma. Anyang rod. Taawan ti kay karyak nga madak di tinadaag abalay mo. San ka ati maray ti kasarda aga ken Mildred? Saan nagtatakaw? Mabalin mong si pumanaw. Siya ka di talaga ti kaguram, weno ni aga. Da kayo nga agama. Nasapa api mo sa iti kasinsin ko. Nagkonsumisyon ken ka gapo kadagiti makailuod abisyo. Sa linuko pailaang ni aga ni Nika. Ni aga ti kabagyam. Anak mo lang iti bunyag ni Nika. Humanaw kan kunak. Saan ka akasapulan? Oh, tatang. Langayo tinabarta ka. Apay ang naginom kayo kat impawi lang ti doktor ti pa naginom yung itinasangar. Nasakit law na itinakam ko. Nakabaybayag lang arudan. Impalagit pa lang ni Kidang ti pan nakatay dadi nanang mo. Ay, nagapan nyo gayam. Napan ko nga rot kinasarita ni Maestro Jomel may panggap iti daga. Bambangkagan tayo iti asdag ti kapanagan.
Kat napanunot ko ti dimbagas iti balay ni Kidang. Narobroban tigura na kanyak tatang. Gapukin ni ka. Linaksid na tayo akabagyan na. Oh, Kat oray niya ti mapaspasamak kada tayo. Saan tayon anam namaan ti tulong na. nabayag sana di mo nasarungkaran ti talon aga. Nakamagmagamot tan. Agrangdangat pa yan. Idilawas na tinaudi pa ng sarungkar ko tatang. Madaman nga agpalusot ti daduma pa'y. Oh, di pa'y kat makirog dagiti dawanan. Atap ko nga danang loko kanyak tatang. Naduktalak anaabutan iti sirok ti tambak. Sa ginaburanda iti ruot tapno sana madlaw. Nagloko dan. Tumagbatak ng maduktalak. Tatang, narigat ti may sarsarak. Ipamuspo sa klangan ti pangawidak iti pangpadanom ko iti talon tatang. Kat no awan samot ti danom, iti aripit. Nay, agrangrangat matan. At dadanom iti dayja kinalang. Jak mabalin na biyangan. Ang mga kagura dakton. Surungag ti aripit. Tabaring at dapay danom iti naununag apaset na. Ay, nasaysayat langan, no dangag paiso. Ag tinulong tayo langan tatang. Daytang aripit ti unorak. Da kayo mati jay bangir. Oh, sige. Yung uri at dadanom mi jay. Marigatan ka ang mga awit. Tamano akinalang ti pangilasata mi ti danom. Masapol nga anusan tatang. Da kailangan ti mangunor iti daytang aripit. Siya ko ni jay bangir. Tapno saan kayo amarigatan. Nabanlugag. Agasam tirigat mi kinitatang. Anangawid iti pinangpadanom mi iti pinatya ng datalon. Ay. Awan sakit din ni Mildred. Sigod asabatan na kung mapasungadan na kasumangpat. Bakit? Aga, simangpat kagaya man. Adaak dito'y kwarto. Itaman pa yan na kaida ka. Sigod nga agsagsagad ka niti parangan no kastoy nga oras. Itay pa'y anak kailadag. Diyak pa'y naimas tinangalda. At kakapsutak. Naimit di pa nagakas ko. Anya? Kumusta nga ro dun ti marikriknam? Nasaya at matan. Ay, bumaon nakbankit di. Nabanbanok ka. Ay, pinatya ng dati talon. Nakadayo at anangawid iti pinangpadanom ko iti talon. Naglukudan. Di mat idinaudi asin narungkar kat agpalusot dan. Agbagas pa yun ti daduma. Iso nga inananusak a pinadanuman. Ay, nabambandog tan sa laeng aga. Nakaululap. Ha? Tudon sa. Ay, di nasaya at tatang nagtodo. Adupay adanom ti masapol dagiti pagay. Saan nalakit di apigsaan Oh, sige, nasayat nagpaisunod da. Ay, sumro man ang tiki naman nagsulsulit ni tatang. Iti pa'y lakalman nga agtutudo ni ka. Agpagyon sapay kidinta, nakapingpig sa tiangin. Naimbaglaan nga ta naimag dito'y balay. Saan kayo nga ro rumrumwar nagbagyo? Kat ang mga nonya pa iti mapasamak yun, ninang. Kasadot ko ti rumwar no agtudo. Naimbaglakit din ta, nairanaan aggroserya ak iti. Uray makalawas nga agtudaw. Ay, saan ko mamat, ninang? Kasi nagiti babasit ti babalay da. Ay, di mo ibaga. Malagip mo pa'y laang day nga aga. Agrigrig at laki din ti biyagda ni Mildred. Gungunada. Ninang, lipatin niyo ko man tinapalabas. Maagkit di No nagpanunod ko ba? Nasayaat ko matibiyag na. Ang kasano, pinagkitkidan na ti jayak ken kwa na pinagadan na. Ay,
ang bagyumat dito eh. Saan na kami na pinastrek ng trabaho? Agtalinat kami lang iti pagdagusan mi. Ay, nakabutbutangat namin nagbagyo dito eh. Nakapigpig sa tiangin. Dadanisan pa ang makita ti dalan. Kapay nga taasan na sungin ay ti panunot ko ni Aga. Ay, adik ka di pa'y lahat? Sana na may parpan. Agbaso taklaan. Nininang yung mga Hello, Ninang? Nika, nabasak iti Facebook nga agpagpagyo ka no dita. Wan, nalaing kayo at gaya man nag-Facebook Kastama ti pagliliwaak, Ninang. No awan trabaho, ag-Facebook Kasi saan na kami na pinarwar, tanapigsa ti bagyo. Ay, aganlan ka nga ro ka. Wan, Ninang, kada kayo dito kumusta kayo? Nakapanawan ti bagyo. Ado, tinadadaal ti palayta. Kad napirti ti mula, dagiti manalaw. Ay, kaasi damat no kasta. Nagrikat lang arudan ti panagbiag da. Pagpiit ka mat Aga. Apay akas na tilangam. Ay, awan tinagbalinan ka dagiti pagay. Naipabatok dagiti dawa. Sa, dakkel pa ila ti danom iti talon. Di, awan nga ron ti maapi. Utang pa'y ti daduma ginasto sa nagtalon. Ay, nagkasang tinapasamak ka dagiti pagay. Nagmayat ti rubat da. Mangga po pa'y lang agbagas dagiti dawa. Ang nabagyumat dan. Ang mga nuuray ti garamik at saanan apakairanudan. Ang kapsutak manan. May martas ti pinagpitik ti pusok. Ay, kasano pa itatibiyag tayo, Mildred. Kakaasi tayo lang arudan ako markaramot. Apay kasta tayo lang masimangpat, Mildred. Bumbumsag ka. Kasta da kinabutang mo. Kunak man o dagatangam iti tiyanggi. Nasabat ko ni Tatang. Nabartag aglalaaw. Kubarkarit manan. Sinubyan man ngaminan ni tatang ti panagbisyo na. Nasakit launa tinakam na, itikawan tinaapit tayo. Bakit ikas ti abiyakin? May pilang gumat ti lubong. Ay, una yan ni tatang. Hoy! Anya ti kikita nyo? Ang kaya banda kita asawa ka na nakyaw, tagpipinotay tayo kinay. Ni Tatang, agkarkaryaran. Ha? Mildred, kasta unay na panagtigargar mo. At kalma ka lang. Lupa tayo! Inakayaban ni tatang tagawidan. Awan matkit diti mang tutupkan ko, ana. Talakayan, kansaanan ang makabaal. Mangan kayong tatang. Ano san yun dahi ti sardinas nga inutang ni Mildred iti tiyanggi? Kasano adi agsakit ti tiyan nyo? Ket no nabartek kayon, ket saan kayon amangan? Nagpiman lagi din ti biyag tayo barok. Naumakon nga grigrigat. Matayak sa diyak man lang mapadasan diyak namay. Tatang, masyanak kada kayo. Saan kayo man lang nga maipayan iti pagnamayan? Saan kayo amawanan iti namnama? Namnama? Takaanon to ba eh? Inusar mo kumati utak mo ini. Tatang, Nakanobya kay tibak nang san pa lang iso tinasawam? tatang, ang mga numangag na kayo ni Mildred. Diyak kaya't ang masakitan tirik nana. Oh, Ado ti sakripisyo na kada kayo. Nagagkutan iti imbaga ni Tata. Gusto man. Apay kami na siya tinasawam. Saan ka kumangag sa awiti kasta? Sikati ay ayatak. Sikati pinilig. Kat, agiin nanos tayo kuma. Mildred, anya ti mapaspasamakin ka. Nakaluslusyaw kan. Matayak
Ha? Ay, naglusdo yan na Mildred. Mildred! Mildred! Natalimutan ti asawa? Naimbag na nagbakasyon ka. Awan, madanon tumadlata ati panagawid ko. Mailiwak nga roda ni ti pamilyak. Oh, taga dita kagaya? Kwa. Talaga kasta lang ti biyag gayam. Masapol ti panagan-anos. Sika nga rod ate sigurado na da fiancé mo Australiano. O, di naktulip-lipatan nagkasar ka ha? Okay, barang mayroon na nakabakasyonak. Sige. Bye. Anya day, chay. Danda ni Jack pa'y nakasao, ididamagan na no damam mo kaya lugar ta. Nakakasimot ti asawak, tatang. Nakaluslus siya tilangan. Anya lakit hindi kastoy. Agasgasat tayo. Nagrigat lang arudan ti biyag. Kasta pa ti kasasad ti asawam. Jack mo, no apay nga inlimot ni Mildred, nga danadagsan na sakit na tatang. Kasanong raditan. Pangalami ti dakkalaga dagastusam iti pan nakapaagas na. Jack mabalin abaybayan ni Mildred tatang. Jack may turod abaybuya aklatan amatay. Uray saldam ti talo na tawid mo. Kurang lata. Ad-adda rumikat ti biyag tayo. No umutang ka. Tapangalam to iti pagbayad mo. Sana bali ang may lumlumak iti utang tatang. Agbyag lakit di ti asawa. Adat naman na napimintas ti balay mo kidang. Anya ti kadam pitaw. Makaungit ka man na dagosan. Pasensya ka nun nakainumak. Takayat ko lang namin nga datured ko ngagkidaw iti tulong keng ka. Anya ti kunam. Ay, nagpuskolan ti rupam. Linaksid kayon nga agama akabagyak. Agpakpakasiyak. Para laan kini Mildred amanugang ko. Agtalungal daw na ni hospital. Nadagsan ti sakit na kit masapol na ti dakkel agatad. Para di pan nakapaagas na. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Kat, umutang kayo kanya. Bilin ka din ni aga dayta. Amudag ka di matlaang. Pangalaan nyo ti pagbayad yo. Idinto ang nagrigat ti biyagyaw. San nga mo ni aga na ito ayay ko. Tapno agkidawak iti tulong. Nagin na nakimakimay. Masyanak kini aga. San na kayat aboy-buyaan na matay ni Mildred Latan. Iso at tulungam kumati ka anakam. Saan ka kadi ang makaaw-awat ha? Nalpasan alinaksid ko akabagyan ni aga. No, sanda kami matulungan. Uray, umutang kami itinayon ti pagpaagas ni Mildred ah. Saan kayo akayat apautangan? Uray agluwa kayo pa iti dara. Naulpit ka. Awan pusom kidang. Pumanaw kan! Dusa ni aga da ito'y. Gapo iti panangloko na kininika. Napan kay gayam nagpatulong kini Antikidang. Amo yung matakagurgura na tayo. Naulpit launay dadya kasinsin day dinanang mo, Barok. Tatang, saan tayo ang mapilit no saan na tayo akayat at tulungan? Aging ga ita, kagurgura nakpailaan. Gaputa pinilik ni Mildred. Ngem, kaanakan na. Anak na lang iti bunyag ni Nika. Napataglaw na kini Auntie ni Nika. Kasla anak ti pangibilangan na. Kat kasanong arod da ito yan, Barok. Ay, awan pa'y nautang ko anahin ti pagpaagas ni Mildred. No muna ta,
Kinasarita nakmanan ti doktor. Saan ang mabalin na maitantan ti panakaopera ni Mildred? Makapanuno ti tidakis na tao na kastoy. Nagsarita kami itay, kundi badong. Tatang, uray ka sa ti kinarigat ti panagbiag. Saan nyo kumaapanunutan ti agaramid iti kinadakas? Sige! Ibalod yun ay tabadong! Ni Nika. Umawawag. Hello, Nika? Hello, Ninang. Kumusta kayon? Makapungpung tutak. Pinanggap na katakawan ni Badong. Anya? Sa itikalman, himay ni Pitong dito'y balay tapno agpatulog. Na ospital ka no ni Mildred kat masapol dati dakkel agatan iti panagpaagas na. Apay, anya ka no ti sakit na? Saan ko na dinamag? Awan ti bibiyang ko kadakwada. Kaasi naman, Ninang. Uray ko masang kabasit la agatad ati pa utang niyo. Kat pangalaan da iti pagbayad da. Dusa ni aga da iti si kapay tilino ko na. Nasayaat ko matibiyag na no saan amaan. Di na payamanin, kaya inayat mao. Nakaraing kagaya man. Kumusta ti marikrik na? Nakapsutak lang unay, aga. Manik na ka. Saan ako nga agbayag? Saan ka kumangag sa iti kasta? Diyak may turad aboyaan amatay kalatan. Saan ako napaagasan? Ang mga no, saan nagtumatla maimbagan? Sayang lang ti kastusan. Diyak ay ako mo saya at agatsan. Saan? Kabaalan na ka di apanawan? Saan ka agsangi? Saan pa'y akap dyan di amin aga? Agasawa kan na. Amom ni Christy, san ka day? Damag ko akas tauna yan, ti kinabaknang na. Nabayag ngamin, ang nagtrabaho di abroad. Kanbaknang tinakiasawaan na aganggan na eh. Nakabakasyon gayam tata. Nabayagan na diyak nakita. Awagam. Oh, dahil ito'y tinumiro na. Sige tata. Padasag tagpagpakaasikin ko na. Barang kahit nakapautangan. Sige. Maala kong ti agbutang tatang. Saan ko akabalan ang mapukaw ko ni Mildred? Aday ta. Hello? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Siyak ni aga. Kasapulak ti dakkel agatad. Apang paagas ko iti asawak. Ha? Sige. Agyaman nak. Bye. Oh, anya ti kunan. Saan na ngayon panamnama, tatang? Dakkel ka no tinagastos na. Kasano nga taday tuyan? Saan ka ngagsangit, Mildred? Adda ka ni tinatalgad ka sa saad. Ang makapadakas ken ka tagladingit. Mabaling ka di, nga arakupan na. Kaya't ko amarit na, tibara ti pamatag mo. Ay ayatan ka unay, Mildred. Kung nagnumatay ako, inabutan ko. Itiday di panagkinim ko sa pay ti operasyon. Nga mga no saan ako na makari. Ngam ti panagbatbat mo itidakulap ko, tinagpakirit kanya. Naasipay lang ti Diyos. Kasan ti kinadakal ti gatatan na utang mo. Kasan ti panagbayad mo. Saan mo pa'y lang panunutan dayta? Tinapatag, naispalkan. Masapulan ti kwarta. Agyaman takit di. Tadamat laang na utang ko apang paagas ko ken ka.
Diyak maliklikan na panunutan. Masyanak ka. Nagkurapay lang amin ng tatao. Sa nagsakit at pailaan. Ada ipunukan ka. Oh, anya dayta. Marikrik na akong dayto'y asakit. Idi balasang agpay. At diyak ninamnama ako mar. Nalabit. Adda basol ko. No apay anaalam dayta asakit. Napasakitan kalauna iti. Saan laang asyak tinapasakitham? Ha? Kumusta nga tanay ka? No iso ko matiin asawam. Awan ko makastoy problema. Pangaasim. Santa ko man napagsaritaan dayta. Dinasayaat. Ituloy mo ti aginan na. Sana nakapunbok iti cellphone ko dito yung numero. Sino nga taga ito? Hello? Hello, Aga. Kumusta kan? Nika? Sika? Manon atawan tinapalabas. Dandan ni Dimon san mailasin ti timag ko. Nalipatan na katalagan. Kwa, jak namnamaan nga awagan nak. Kumusta ni Mildred? Nika. Amok tinapasamakan ko na. Nagsarita kami kini Christy. Agyaman ka, tapi nautangan na ka. Agam amo kayo gayam kin ni Christy? Wen, napaya ka nagtrabaho dito sa Dubai. Kat, aday bagakan ka aga. Siyak tinagkapuan timpautang ni Christy kan ka. Ha? Anya? Pagsalitaan tanto ti pa nagbayad mo, into nagpakasyonak. Okay, bye. Bye. Oh, naggapukin ni Nika timpautang ni Christy kanyag. Anya day tuyan nga inaramid na kanya. Nasaya at mapanunot mo ti agbakasyon, Nika. Ay na, mailiw at launa yun ken ka nakaw. Saan lagay mo ti pamilya ti mailiw kanyak, Ninang? Siyempre, imbilang ka akaslapon no nga anak ka. Agyaman at Ninang. Malagip ko gayam. Anyat damag yun kada aga ken Mildred. Awan ti bibi ang kukadakwada. Wan kaya, umut-utang idinipitong ti pagpaagas ka no ni Mildred. Saan ko nga inikan? Ni Christy tinakaamo kiti amin, Ninang. May papanitian niya. Mayon tapno. Saan tayo napagsaritaan dayta? Awan mutlat kasaskan na kada kayo. Saan ako magbakasyon? Ada na pati gagapuna, Ninang. O sige, agkita tayo tulangan. Bye. Bye. Anya pa'y lati pakalagi pa ni Nika kadagit siya nga kasawa. Ada ka no na pati gagapuna iti panagawin na. Ay, ano niya nga ta? Napintas ti rubuat dagiti pagay aga. Sapay kumatasanda ang mabagyo. Sapay ko matatang. At damadlaw ko king ka. Awan ka ganay gayam. Da ka di mo't marikrik na mitibagim. Awan tatang. Puno mariribukan ka no kasano ang makabayad ka. Nagdakkel namin tinutang mo. Anyang kami tinagsaritaan nyo kan Kriste. May panggap iti utang ko dayto ay tatang. Nadagdag san pa yung iti dayta. Jak kabalan nga ibaga dayto iti asawag. Anya ka di dayta? Imawag ni Nika kanyag. Kat impudno na ang naggapukan ko na ti kwarta nga impautang ni Christy kanyag. Anya. Agam amu dagayam kanini ka. Agam apay akas dati na may na. Jak mo tatang. Dakas dagparparik na kanyag. Saan ka nga gilima di asawam? Ang mga nudakdakas to, tiibunga na. Kunang nga na pati nga ibagam kanyak.
Saan ka man nagsasaong? Jak kumakayat nga ipodnoken ka. Ang mga numakigtot kanto inton agpakita ni Nika kadata. Ano niya ti? May panggap kinini ka. Nagsarita kayo gaya. Dakkal ti pakainaigan ni Nika iti daytoy. Naminsan lang ngay mawag. Agbakasyon ka no, tapno pagsaritaan mi. No kasano ang mabayadak tinautang ko kini Christy. Saan ko ang maawatan? Mildred, ti kwarta nga impautang ni Christy. Ket naggapo kini Nika. Pinautangan na kanini ka. Gapukan ka, Aga. Gaputan na patag kapailaan kan guana. Saan ang agkitakin? No si katikidawan na akasukat na. Saan ako na mas daw, iti dayta pa nagsasango tayo ni ka. Impod na ni Aga kanya. Asi ka tinagpautang kan kwa na, tapno da pagpaagas ko. Utang ko tibiyang ko kan ka. Kita mo, nga amin nga utang, kat nasken ang mabayadan. Amo, ni ka. Kat, anya ti kayat mo pagbayad mi. Ni Aga, iso ti kayat mo akasukat tibiyang ko. Mildred, orayan tangag sa ni Nika. Napugdo ni Mildred, di kayat ko ang mapasamak, Aga. Ah. Napawag ba si ti bakasyon ko? Taas asikaswag ti susurot ni Aga kanya kiti Dubai. Amok, hindi pa ilang nagparit na kanyang data. Saan mo pa'y kaya pa nalipatan ni Aga? Sa bagay, no si katika din na. Saan to nga agrigat? Agbihag ka na naman. Okay, pagsaritaan nyo na yung bagagasawa dayta, ha? Sige, saan ako nagbayad? Nanaksan launay tikin daw ni Hikat ata. Akasukat ni utang ni Aga kan kuhana tato agasan tak. Di asawa ka mismo, tatang. Saan ka kumangagsangit? Ang mga niya ti mapasamakin ka. Nasaysaya at lakuman anatayak. Binaybayan at lakuman ni Aga. Saan ka ngagsao, hindi kasta? Dakal ti atap ko nga dapa kainaigan ni kidang iti daytoy. Gaputabak nang dan. Maramid na ti kaya-kayat na. Masapol, ngagsarita kami. Saan, tatang? Saan kayo amapan magliribok? No daytoy tinaykad din nga mapasamak. Awata. Agladladingit launay ni Mildred. Gapo iti kayat mo mapasamak Nika. Amkag, amang ano niya ti mapasamak na. Saan ka kadipay ano o mga grigrigat, Aga? Nika, nakurapay kami nga agasawa. Ngam naragsak kami. Linuloko dito nga ibagbagam, Aga. Kasano nga ibagam naragsak kayo no agkiraos mo ti tiyan nyo? Pangasim. Saan ko maasyak tikid daw ang akasukat yung pautang mo kanyak? No kahit mo, tagabunak. Di ka ko magbalin ang maag, Aga. Naskan ka dingag pa rin to mga kitisangom. Bueno, agloaki ti dara. Pampanunotam siguro ang naranggasak. Ngam, apay saan na ka maawatan, Aga? Ngam okay, no saan na ka maawatan, pumanaw kan. Baliwak to ti makisarita kada kayo nga agasawa. Uray anya kayam ti aramidak. San ko tama tagi ko ti panagayat ni Aga. Talaga ngay ayatan na ni Mildred. Awan planok. Ama nga gawkan ka iti asawam. Hindi mapayasan na kamawatan na ka. Mahag ka. Di ka maasyan iti asawam. Anya akinamaag da ito'y Nika. Ha?
Kunam nga ta, ajak maamuan. A pinautangam ni Aga, tapno da pagpaagas na kini Mildred. Kat amuyo ka din anya ti kasukat na, Ninang. Ni Aga. Maaga! Ninang, saan yung amo ti adda dito'y pusok? Da kayo, ad-adda a pinagturayo ti gurayo. Di yung pinanunot amay sa abyak ti nakataya. Ha? Pasensya kayo no nasungbatan kayo ti sana ng sayat, Ninang. Pakawanan da ko ma. Ngam, kaya't ko lang alaw-lawagan ti panunot yo. Anak, Saan kayo makasao? Tapod no timbagak, saan ka di? Ninang, ang baliw kayo kuman. Masya naglaunay kini Aga. Kadakwada nga gasawa. pinagraumnak ni ka. Nasintaw, di pa nagpuspuso. Di ka nagsangit, Mildred. Agpada ta babae kat masaksakit anak naglaunay. Pakawanan na ko, ma. Ha? Inarak, nak. Apay nagpapakawan ka. Amo ka na sa hair ko launay tiriknam. Kinapod no na. Awan panggap ko na planok ang mga gaw iti asawam. Ha? Anya? Ang kasanon ti utang ko kan ka? Saan mo na panunutin day jay Aga? No saan nyo ang mapayadan? Tulong kon ka na kayo nga gasawa. Kat dengganda ko ma. Imbagak at ibayad day jay nga utang nyo kat sika Aga. Ngam kinabot no na. Kastilang ti imbagak. Takayat ko at tukudan. No kasano, ti kinapatag ti tunggal may sa kada kayo. Agyaman na, ni ka. Nasaya at kalunay. Diyak tumalipatan nga utang ko tibiyag ko kan ka. Napanagnagkak. No kasano ti kinapatagyo iti tunggal may sa. Talaga ada kayo ti kagasat. Saan na para kanyak ni Aga, Mildred? No di kat para kan ka. Sinubok kayo lang. Nangrunagan ka Aga. Ijay anapanagnagkak. Asan asyak. Ti adda di tapusom. No di kat ni Mildred. Iso asorya ha? No nasaktak tirig na yung agpatpada. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Da kayo at talaga ti para iti tunggal may sa. Katsyak, sa anak amay karikan ka, Aga. Ulitak. Awan planok ang mga agaw iti asawa Mildred. Kat, nubilang mapanunot mong tumati Aga broad. Tapno sumaya ti biyakyo, Aga. Awa ka naglaan. Tulungan ka. Nika, ulitak man ang tiagyaman kan ka. O sige. Agpagkada akon kada kayo nga agasawa. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada kayo. Mapanakon. Mildred, di ka nagsangit. Itilaksit di pa naglugom kinini ka hindi. Nagtalinagan. Anasin out ti puso ni ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang. Agyaman na pagayam.